Rruḥ-iw di lbaḍna, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d ccetwa, ur lliɣ d anebdu, ur lliɣ d usamar, ur lliɣ d umalu, lǧerfa-w d asaru, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d lfakya, ur lliɣ d ilili, ur lliɣ d ambiwel, ur lliɣ d iɣimi, leɛqel ad yefsi, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d anyir, ur lliɣ d timmi, ur lliɣ d anyir, ur lliɣ d timmi, ur lliɣ d amnar, ur lliɣ d akufi, tasumta-w d ini, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d tamaddaḥt, ur lliɣ d taḥurrit, ur lliɣ d tamɣart, ur lliɣ d tilemẓit, zgiɣ d taḥurrit, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d aẓar, ur lliɣ d taseṭṭa, ur lliɣ d lbaz, ur lliɣ d taninna, fiḥel timenna, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d tagersa, ur lliɣ d lmaɛun, ur lliɣ d tagersa, ur lliɣ d lmaɛun, ur lliɣ d talaba, ur lliɣ d aqelmun, zedɣeɣ yal leɛyun, d tamaziɣt. Ḥlil a wer neẓri d acu i teswiḍ. Meɛna diɣen, iwumi-t wakal ur d-nfeddu bab-is di tegnit n ṭṭiq? Allah ɣaleb ay akal n lejdud. D taswiɛt i iḥettmen akka. D tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d tagersa, ur lliɣ d lmaɛun, ur lliɣ d tagersa, ur lliɣ d lmaɛun, ur lliɣ d talaba, ur lliɣ d aqelmun, zedɣeɣ yal leɛyun, d tamaziɣt i lliɣ. Ameẓyan! Mselxir a Bujemɛa. Mselxir a Meẓyan. Amek tettiliḍ kra? Swal fell-ak. Amek ara ak-iniɣ? Ur ɣ-izgil, ur ɣ-icuḥ. Ur nemzil, ur nemmurḍes. I taluft-nni n mmi-k? Yeḍra amek? Taluft n mmi a Bujemɛa, yak teẓriḍ. Teẓriḍ aṭṭan-is. D acu i yessawḍen akka aql-i gar tamazirt ar rrhina. Acu bɣa ad texdem? Walakin a Bujemɛa ur neqbaleɣ. Yiwen ur d-iqerreb. Acu bɣa ad texdem? Mi tamsirt-agi n rrhina, d ayen yeǧǧa-tt lweqt. Lukan ad tewteḍ izrem s aqerruy, ad tt-id-greḍ ɣer lbiɛ, ad t-id-yefk Rebbi bab-is. A Bujemɛa, annect-nni xemmemeɣ, ɣas greɣ-t-id s aqerruy-iw. Yuɛer wawal, yak teẓriḍ aqbayli d wakal amek. Acu bɣa ad texdem? Akid nekkni. Salam ɛlikum. Ɛeslama-inek. Ɛeslama. A Bujemɛa, awal-ik ɛziz. Nekk ilaq ad ruḥeɣ, la wi-yettraju. Akken qqaren, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Ur lliɣ d tagersa, ur lliɣ d lmaɛun. Ah, Sidi Rebbi, ssufeɣ-itt ɛla xir. Lbiɛ n wakal ẓriɣ mačči d tafenṭazit ara imezwura. Lameɛna nekkini ur fhimeɣ ara. Yak d nutni i d-yennan akal ur nfeddu, budd-as asyax deg unebdu. Amek akka a Meẓyan? I leɛmer i d-tezwareḍ tajmaɛt armi d ass-a? D ṣṣeḥ a Bujemɛa, d keččini i yettraju. Lxir ncallah. D lxir, d lxir. Lameɛna awal-nni i d-tenniḍ akken ṣṣbeḥ-a, yeɣza aṭas deg uqerruy-iw. Acu n wawal? Ɛni yella wacu i d-sxeṣreɣ? Ḥaca a Bujemɛa, ur d-tesxeṣreḍ ara. Iɛawen-iyi aṭas. Aql-i gezmeɣ-tt di ṛṛay. Tamazirt-nni ad tt-zzenzeɣ. U nekkini nniya-w d keččini i tečča. Bɣiɣ d kečč ara tt-yaɣen. Ur bɣiɣ ara ad tṛuḥ ɣer uberrani. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a bu-dagi tbuddeḍ a Meẓyan. I tmazirt-agi-inek, acḥal i d ssuma-s? Ma d kečč ara tt-yaɣen a Bujemɛa, atan awi-tt 20 melyun. 20 melyun? Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Meẓyan, ɣef ubuddu-agi tbuddeḍ. Mi ssuma-agi ur zmireɣ ara. Maɛlic a Bujemɛa, maɛlic. Ulac uɣilif. Ǧǧiɣ-k lehna. A Meẓyan, xas akka ssuma-agi ur zmireɣ ara, mi k-iḥaseb Rebbi. Ma yella wacu teḥwaǧeḍ, seqsi-d ɣur-i. Nnṣib-ik ad t-id-tafeḍ. Kter-d lxir a Bujemɛa. Ula d nekkini ma tenqedwa, ar ɣur-k kan ara d-ruḥeɣ. Ur sɛiɣ wayeḍ nniḍen i ɣer ara ruḥeɣ. D kečč i d ameddakel-inu. Kkes aɣbel a Bujemɛa. Ih akka, ǧǧiɣ-k lehna. Fi laman. A Bujemɛa, ḥeqqa wwiɣ-ak-id lamana-inek daɣen uqbel ad tedduḍ. Semmeḥ-iyi kan, ɛeṭṭleɣ-k armi d tura kan i d-wejden. Nniɣ-ak-id ur nxeddem ara d aɣbel. Yernu ar tura ma teḥwaǧeḍ-ten, aten-ad ar ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Bujemɛa, lxir-inek d ameqqran. Mi ara ḥwiǧeɣ, d nekk ara d-yesteqsin. Ayen yeɛni, tzenzeḍ tamazirt-nni-inek? A tamazirt ur tenzi ara. Yak teẓriḍ, s kra n win ay d-yesteqsin, ad s-iniɣ kan ssuma, dɣa ad yuɣal, attan teqqim ur tenzi ara. I keččini, mazal teṭṭfeḍ lbiɛ-is ar tura? Nekkini ma ufiɣ-d win yefkan ssuma iwulmen, ad zenzeɣ a Bujemɛa. Nekk ad xemmeḍ-as yakan ssuma. Ih, tinna d ssuma-agi yellan diɣ a Bujemɛa, awi yerna d ssuma n teswiɛt. Ata ssuma tɛawed ibeddel ssuq. Acu ara tcerḍeḍ deg-s? Nekkini, tura akken teẓriḍ attan tɛedda di 50 melyun, neɣ ala? 50? I keččini, s 50 akka ad tzenzeḍ? Ma d kečč ara yaɣen, atan awi-tt s 50 melyun-agi. Dɣa nemsefham. Aql-i uɣeɣ s 50. Atan ihi, Allah rah irebbeḥ. Dayen, yemmut wawal. Ihi tameddit-agi, ɛeddi ad teččeḍ imensi, u ad d-tawiḍ iṣurdiyen-ik. Kkes aɣbel. Tameddit-agi ad n-ɛeddiɣ. Lmeɛna tella lḥaǧa ur tt-fhimeɣ ara. D acu-tt? Ilindi mi terxes, ur tt-tuɣeḍ ara. Tura imi ɣlayet tuɣeḍ-tt s tuqqna n wallen. Ay Ameẓyan, amek qqaren? Qqaren-ak yella duru, azal-is 1000, yella walef, azal-is duru. U ma tebɣiḍ diɣen, yella deg wawal. Ma tif tɣawsa, azal-is. Ad k-yeɛfu Rebbi a Bujemɛa. Ur lliɣ d tamrart, ur lliɣ d azrem, ur lliɣ d tamrart, ur lliɣ d azrem, ur lliɣ d tasɣart, ur lliɣ d aslem, d taftilt gar wallen, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ, ur lliɣ d aterras, ur lliɣ d... D tidet, taɣawsa tif azal-is, neɣ akken nniḍen, tif taɣawsa azal-is. Awal-agi neqqar-it ɣef win yuɣen taɣawsa ɣef waydeg tzad leɣla. Ma nekcem diɣ cwiṭ di treqqaqin n yinzi, nezmer ad d-nini, tadrimt tkeffu, ma d taɣawsa tettdumu. Akken nniḍen, neɣ s teqbaylit nniḍen, idrimen ḥeddren ttɣibin, ma d taɣawsa d nettat i yettagan leqrar i bab-is. Taɣawsa yifen akk tiɣawsiwin ɣer Weqbayli d akal. Awal n wakal yettciri ama ɣer tferkiwin yekseb bnadem, neɣ daɣen ɣer tmurt deg-s teɣli timiṭ, anda akken i d-yekker. Azal n wakal ad t-naf deg yinzan i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ. Qqaren akal d amaṣṣar, imi itteṣṣer ɣef laẓ i d-igellun s lḥif yakk d ddel. Am wakken qqaren daɣen, a ɣ-iṣer Ṛebbi, yeṣṣer-aɣ wakal. Wid yeqqaren awal-agi d wid yettḥezziben i tecmatin tettnawal ddunit, smenyafen lmut wala ad ḥeḍren i yir tiswiɛin. Ma d winna yeqqaren, winna yessawel-as-d wakal-nni, winna yebɣa ad d-yini akken yiwen mi s-teččur ur yemḍil ara deg wakal n tmurt-is. Mayel d azal n wakal, iḥawec-aɣ-ten-id unaẓur yakk d tnaẓurt deg usefru d uqyis, win akken yeqqaren: Mer neẓri d acu teswiḍ, a takemmict n wakal. Ur kem-nettaǧǧa ad teɣliḍ, di lǧib ad tiliḍ d lfal, ad kem-nexdem ass d yiḍ, deg-m yečča lɛebd yakk d lmal. Ur lliɣ d igenni, ur lliɣ d lqaɛa, ur lliɣ d adrar, ur lliɣ d luḍa. Dduḥ-iw di lbaḍna, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d ccetwa, ur lliɣ d anebdu, ur lliɣ d usamar, ur lliɣ d lliɣ d timmi, ur lliɣ d anyir, ur lliɣ d timmi, ur lliɣ d amnar, ur lliɣ d akufi. Tasumta-w d ini, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d tamaddaḥt, ur lliɣ d taḥurrit, ur lliɣ d tamɣart, ur lliɣ d tilemẓit. Zgiɣ d taḥurrit, d tamaziɣt i lliɣ, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d aẓar, ur lliɣ d taseṭṭa, ur lliɣ d lbaz, ur lliɣ d taninna, fiḥel timenna, d tamaziɣt i lliɣ. Ur lliɣ d tagersa, ur lliɣ d